Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑлӑхӗсен институчӗпе кӗнеке издательстви пӗрлехи ӗҫе вӗҫлерӗ. Шупашкар историйӗ очеркӗ кун ҫути курчӗ. Вӑл тавра пӗлӳҫӗсемшӗн, вӗрентекенсемшӗн, вӗренекенсемшӗн тата вулама юратакансемшӗн паллах усӑллӑ пулӗ. Шупашкар истори очеркӗ кӗнеке кун ҫути кӑларма 14 автор вӑй хунӑ. Ҫак пысӑк та анлӑ ӗҫе тӗп хуламӑр тӗпчевҫисем 1986-мӗш ҫултах пуҫӑннӑ. 1995-мӗш ҫулсен тӗлне кӗнекен вунӑ сыпӑкне ҫырса пӗтернӗ пулнӑ. Перестройка пуҫлансан вара чылай ырӑ улшӑнусем пулса иртнӗ. Архивсенчи материалсене тӗпчеме ирӗк панӑ. Ҫӗнӗ ӑрури ӑсчахсем истори очеркне ҫӗнетсе кӑларма шутланӑ. Пысӑк улшӑнусем пулнӑран кӗнекене тепӗр хут ҫырма тивнӗ. Ку ӗнтӗ тӗп хуламӑр хӑҫан никӗсленме пуҫланни ҫинчен тӗплӗн ҫырса кӑтартнӑ пӗрремӗш кӗнеке шутланать. Ӑсчахсен тӗпчевӗсем тӑрӑх шурӑ Шупашкамӑр саккӑрмӗш ӗмӗрте никӗсленнӗ иккен. Кӗнекере Шупашкар хулинче строительство ӗҫӗсен мӗнле шайра аталанса пынине, хулан социаллӑ пурнӑҫпа экономика лару-тӑрӑвӗн историйӗ, хулара пурӑнакансен революцичченхи тата совет тапхӑрӗнчи пурнӑҫӗ пирки те тӗплӗн ҫырса кӑтартнӑ.